Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze kelum de lei. Namai hechitkeu hezie 9 tingkum 2023 kam mai hegî kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge ndanai tingkak ge hezat kena kakge kakeleube kakevuakbe patbe lam gene Kukime gu hênamkiangna sipai KRAme bau ne anui Naga liampeu ze tew kakeleube lam ge ze United Naga Council, UNC, Apex Naga Body zaine Liangmai Naga Indigenous Forum, LNIFme ne penui lungtewbe sam ze pau chang gai de lei. Zai tettibe chitkeu hezie 5 dam mai ge Kukime gu hênamkiangna sipai Kuki Revolutionary Army, KRAme bau ne ai anui Naga mina hangkat manu zat Hotngambau kacheubepeu ze Chalwa kulo Manipur ge tew kakeleubepeu ze Naga leaders zaine chirunne mak ze Rianglong kulo gu former chairman lei ze kacheu lei. Zai ai Kukime gu hênamkiangna sipai KRAme bau ze Indiaram Central Governmentme dage Suspension of Operation lakau lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene UNCme nai LNIFme ne anui Naga Liangmai mpeu ze ai KRA hênamkiangna sipaime ne kecharangkâng kie ze tew keleu beibe ziegene authorities besuitewme ze action lu ra hangge rang gai. Zai chirunne mak ze KRA hênamkiangna sipaime ze du kecharangkâng kedungtew ta ra hang, zaine anui Nagame kakge ze desi ze lung ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu government ne state ge mpeumi mina hangkatne penui nâu, nâuna nâu chum kube ze nam ze kamto ra hangge tewbe lam ge ze All India United Democratic Front, AIUDF gu chief Badruddin Ajmal ne sa ze state ge Muslim mâ penui nâu, nâu kat runne kube ze henum tew lei ze kacheu de lei. Kagene state ge mpeumi mina hangkatne penui nâu, nâuna nâu chum kube za Hindusme ramme ne lei ze kacheu lei. Zai Badruddin Ajmal ne tettibe rimai ge mansapaume suage sa ze state ge BJP zaine Assam gu Chief Minister ne Muslimme gu mâ kata leine za teitat te lei ze kacheu de lei. Zai state ge Muslim ramâ mata ibe tew makme kau kie zaine kecharangkâng nggame kie lei. Zai Assam gu Chief Minister ne Muslimme dua state ge du hegineu ramme kecharangkâng teitatew ra hangge kenangbe lam gene zua ra hangge du lun ma lei ze du kacheu de lei. Zai Muslim mâ penui nâu nâuna nâu chum kû nei leu se du nâu kat peirei kû chi lak lei ze kacheu lei. Zai Dhubri gu Lok Sabha MP ne lei ze sa ze chuna ting ge Assam state ge mpeumi mina hangkatne penui nâu, nâuna nâu chum kube za Hindusme ramme ne de lei ze kacheu de lei. Zai pesuangka ge ai Assam ge mpeumi mina hangkatne penui nâu, nâuna nâu chum kû rabe lam ge nam ze kamto ra hang Assam gu Chief Minister ne sa ze state ge ai mpeumi mina hangkatne penui nâu, nâuna nâu chum kube lam ge nam ze kamto ra hangge ziemmena publicme ramme heranchi sang ze nga ze lamui lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram ge kedeirei countries ngkai Group of 20 G20 Summit meeting hero bam ra hangge US gu President Joe Biden nzenai hechitkeu hezie 8 rimai ge Indiaram New Delhi ge wangchang gai de lei. Zai Indiaram ge namai hechitkeu hezie 9 ge G20 Summit meeting hero kedibe kedeirei countries ngkai Group of 20 gu bamchu ze la de lei ze kacheu de lei. Zai ai G20 Summit meeting hero kedibe bam ze namai hechitkeu hezie 9 gene nchunai hechitkeu hezie 10 ntak mai ria bamchang gu lei ze sa lei. Zai nzenai ge Indiaram ge namai G20 Summit meeting hero bam ra hangge wangchang gai dime ze US President Joe Biden, UK gu Prime Minister Rishi Sunak, Canada gu Prime Minister Justin Trudeau, zene France gu President Emmanuel Macron, Japanese gu Prime Minister Fumio Kishida, Australian gu Prime Minister Anthony Albanese, German gu Chancellor Olaf Scholz, zaine South Korean gu President Yoon Suk Yeol, zai South African kedei gu President Cyril Ramaphosa, zaine Turkish kedei gu President Recep Tayyip Erdogan na wangchang di de lei ze kacheu de lei. Zai ai sau ze chuna kiakeube sau ze ai G20 Summit meeting hero ge ze Argentina gene, Brazil gene, Indonesia gene, zai Saudi Arabia gene du wang gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram G20 Summit meeting hero ge wang ra hangge chang lak time Russia gu President Vladimir Putin pa kelei ge pa wang ra hangge chang lak tibe ziegene Foreign Minister Sergei Lavrov ze lang gai de lei. Zai Chinese gu President Xi Jinping zai pa wang ra hangge chang lak tibe ziegene pa kelei ge Li Qiang ze lang gai de lei. Zai Mexican gu President Andres Manuel Lopez Obrador du wang ra hangge chang lak lei ze kacheu de lei. Zaine ai hero ge wang gu lei wang mak gu lei ze sachi sing lakbe Brazil gene Luiz Inacio Lula da Silva, zaine President of the European Commission Ursula von der Leyen, zai President of the European Council Charles Michel, zai Italian gu Prime Minister Giorgia Meloni, zai Indonesia gene Joko Widodo aime bau za wang gu lei wang mak gu lei ze ai G20 Summit ge sachi sing lakme bau de lei. Zai mâ keda dabe gene Indiaramme ne ai G20 Summit meeting hero ruage wang ra hangge kû gaibe kedei countries ramme ze Bangladesh, Netherlands, Nigeria, Egypt, Mauritius, Oman, Singapore, Spain, United Arab Emiratesme ze kû gai de lei. Zaine kedeirei ge besuitewme top administrationme zaine international gu pebaupungme organizationme ze du kû gai de lei ze kacheu de lei. Zai ai Indiaram ge ai G20 Summit meeting hero bam rabe ze namai hechitkeu hezie 9 gene nchomai chitkeu hezie 10 pebam ze Pragati Maidan, New Delhi gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne ai G20 Summit meeting hero ze presidency chang lube luigum ze nguatew gu lei ze sa lei. Zaine ai G20 Summit meeting hero bam ra hangge wangbe gene Indiaram benai Arab countries kedei kakge gari tiebe tenrui rabe lam ge du Indiaram gu Prime Minister, President US gu, zaine Saudi Arabia benai United Arab Emirates gu leadersme ne lianchi leu gu de lei ze du kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Bollywood actor Shah Rukh Khan ne namai lut ge Bollywood gu record ze tewpang kak dai de lei ze kacheu de lei. Pe gu film pat kachibe Jawan kacheube release tewbe mai hezie katne gene Indiaram ge kecharangkâng crore 75 wang di de lei ze kacheu de lei. Zai ai Shah Rukh Khan gu film pat kachibe Jawan ze tat tibe chitkeu hezie 7 mai ne release tew de lei ze kacheu de lei. Kedeirei lui ge mansapaume ne sa ze ai Shah Rukh Khan gu film release tew kachibe Jawan gene kecharangkâng hezie katne gene wangchangbe ze crore 150 riâ wangchang de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Bollywood actor Shah Rukh Khan ne ai Bollywood gu record tewpangbe runne mak ze pe gu film tat tibe Pathaan gu record ze du tewpang de lei ze kacheu de lei. Zai Shah Rukh Khan gu film tat tibe Pathaan release tewbe mai hezie katne gene kecharangkâng wangchangbe crore 57 wangchang lei ze acheu de lei. Leuse du pe gu film chuna release tew kakdaibe Jawan gene crore 70 peirei wang di de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvokbe patbe ze sau mak ze pendau te ze bambeibe ziegene Indiaram gu sipai companies kecham cham BSF lam gene CRPF lam gene mina changna Jammu and Kashmir gene Manipur ge lang gai dai ne lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakvokbe patbe lam ge rei ze ning katinggeube ruage Assam Rifle benai Manipur gu police sau ze CRPF zaine companies kecham cham 134 gene mina 10000 riame sipai lamui lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge kakleube kakvokbe hezat kena kakge patbe ze pekeu tingkeu medai sona yi de lei zaine hezat kena kakge kakleube kakvokbe patbe gene ziemmena chai dibe ze du hai hai chai da zaine penui ki ngga ze reukuame ramme ze du mina 50000 peireime lamui de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene pesuang kage relief camp tew nsap kai ra hangge Indiaram gu PMO ne kecharangkâng crore 149 lang gai lei ze du kacheu de lei. Zai haimena ze news kangkingbe ge ngking timi mak ze bam zaina lun gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai hechitkeu zie 9 tingkum 2023 kam mai hegî kedeirei nsapaube ze luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.